Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nan ambo hormati Angku Datuak Dalfian Safri, SH, Datuak Pangeran Nan Mudo, basarato anak kamanakan baliau dari kaum nan tigo parikah, Pasukuan Sikumbang, Koto Gadang. Alhamdulillah wa syukurillah, marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Taala, karano insya Allah dalam waktu beberapa hari lagi, awak akan manyelenggarakan alek batagak pangulu Datuak Pangeran Nan Mudo. Namun sabalunnyo, ambo sabagai tungganai dan sakaligus panungkek yang alah ditunjuak oleh paro bundo kanduang badasakan mupakaik di biliak baiyo-iyo, dibaok ka tangah barundiang, dan dibaok ka alaman, insya Allah, ambo ditunjuak sabagai panungkek baliau Angku Datuak Pangeran Nan Mudo. Pada kesempatan iko, ambo ingin manyampaikan ka anak kamanakan, khususnya dari keturunan nan tigo parikah, yaitu Tuo Saniah, Tuo Samin, Tuo Lela, baraso, alhamdulillah, awak lah mandapek izin dari Allah untuak malewakan gala batagak pangulu dengan manyaruangkan gala kabesaran Datuak Pangeran Nan Mudo kapado anak kamanakan kito nan banamo baliau Angku Dalfian Safri, SH, Sutan Mara Alam sabagai Datuak Pangeran Nan Mudo. Mungkin awak anak-anak kamanakan yang kemudian hari mungkin baru lahia, paralu kami infokan, baraso asal muasal awak, nenek moyang awak, awak adalah keturunan dari Tuo Paso. Tuo Paso iko punyo anak duo urang, banamo Tuo Saniah jo Tuo Samin. Tuo Saniah, Tuo Samin iko hiduik badampiangan jo tigo parikah nan lain di Baliak Cumano di Sikumbang Sariak. Tigo parikah nan lain itu adalah parikah Tuo Lela, parikah Tuo Nona, dan parikah Tuo Nuru. Dahulu, dan telah diketahui dalam buku-buku sejarah, bahwa Datuak Pangeran nan partamo adalah dari keturunan Tuo Nona, banamo Datuak Pangeran, kemudian digantikan dari keluarga Tuo Nuru, dan seharusnya baraliah ka parikah awak, tapi dek karano waktu itu awak alun siap pangganti datuak, mako baliak lagi ka Tuo Nuru yang terakhir namonyo adalah almarhum Maswar Datuak Pangeran, suku Sikumbang. Pada waktu beliau almarhum Maswar Datuak Pangeran manjadi datuak, sebagai panungkeknyo adalah inyiak awak, yaitu Inyiak Bazar Sutan Pangeran. Dan sasudah datuak awak maningga sekitar tahun 75, 1975, berarti datuak mati, tungkek rabah. Dan kondisi iko berlangsung salamo hampir 44 tahun awak balipek. Dek awak katurunan duo parikah, yaitu Tuo Saniah, Tuo Samin, lah bakambang, awak lah punyo rumah gadang dan rumah awak bajauahan, mako atas kesepakatan dari bundo kanduang, lah awak tunjuak anak kamanakan awak, yaitu Angku Delvian Safri, SH, Sutan Mara Alam, sebagai calon pangganti datuak awak. Dan alhamdulillah, dalam rundiang adaik yang diacarakan di bulan Februari tahun 2019 kapatang di Rumah Rangkayo Titis di Jakarta, dengan maundang Datuak Sapasukuan nan salapan indu suku Sikumbang, hadir limo orang Datuak Pasukuan Sikumbang yang iduik. Dan alhamdulillah, awak lah sapakaik dan Datuak Pasukuan lah satuju untuak awak bawok ka tangah calon datuak awak untuak dibawok dalam rundiang adaik yang disabuik baiyo-iyo dalam bakampuang ketek, insya Allah akan awak adokan tanggal 9 Juli tahun 2019 atau tepatnya hari Selasa. Untuak itu, kapado anak kamanakan ambo yang ado di rantau pada umumnyo, mungkin perlu ambo carito, baa kok awak bisa punyo datuak dan bagala Datuak Pangeran Anak Mudo. Sabalunnyo, awak punyo barih balabeh. Artinyo, katurunan Tuo Saniah jo Tuo Samin punyo pandam pakuburan di Jirek, punyo tanah ulayat di Jirek, punyo rumah gadang tampek moyang-moyang kito dahulunyo tingga, yaitu di Baliak Cumano. Awak punyo sawah di Taruko dan sawah di Aua, yang dikatokan awak basasok bajarami, ya. Sehingga dari dasar itulah awak maraso bahwa keluarga awak adalah salah satu keluarga yang berhak untuak managakkan datuak. Dasar barih balabeh itu tadi, mako para bundo kanduang sapakaik untuak awak ka batagak pangulu, dan sapakaik pulo untuak mamiliah anak kapanakan yang cocok untuak awak dahulukan salangkah, wak tinggikan sarantiang, yaitu wak angkek jadi pangulu atau datuak di kaum awak. Pilihan akhirnyo melalui proses pemilihan dari beberapa calon, jatuah ka anak kapanakan awak yang banamo Angku Delvian Safri SH Sutan Marahalam. A sababnyo, dek karano anak kamanakan awak ko sudah mamanuhi syarat manuruik panilaian para bundo kanduang dalam rapek baiyo-iyo di biliak maupun di tangah rumah. Antara lain, anak kamanakan awak iko mempunyai sifat-sifat kepemimpinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan bisa berlaku adil, bisa jujur, dan jauah dari perbuatan-perbuatan yang dilarang oleh agamo awak, seperti bajudi, mabuk-mabuakan, dan lain-lainnyo. Sehingga putusan bundo kanduang ko paralu awak sambuik baiak dan awak bawok ka tangah rumah dan ka halaman rumah. Dan iko marupakan informasi yang mungkin sangat baguno bagi anak kamanakan yang mungkin ndak tahu bagaimana asal usul awak batagak datuak, sehingga awak bisa batagak datuak dengan manunjuak anak kamanakan kita bagala Datuak Pangeran Nan Mudo. Mungkin itu dari ambo. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Ambo Angku Delvian Safri. Sampai dulu. Ambo disuruah Angku Oki Pamenan, Sutan Mangkuto Ameh, maimbau Angku Delvian Safri, Sutan Marahalam, untuak datang manuduakan istri calon Datuak Pangeran Nan Mudo ka suku Caniago, Parikah Tuo Zaitun, di Baliak Cumano, bisuak jam 9 pagi. Insya Allah. Assalamualaikum. Apa kabar? Dah, sampai Angku Datuak? Ya. Ambo disuruah Angku Oki Pamenan, Sutan Mangkuto Ameh, maimbau Angku Datuak Tanah Medan untuak datang manuduakan istri calon Datuak Pangeran Nan Mudo ka suku Caniago, Parikah Tuo Zaitun, di Baliak Cumano, bisuak jam 9 pagi. Misi, Datuak. Singkok dalam. Sampai, Pak. Ambo disuruah Angku Oki Pamenan, Sutan Mangkuto Ameh, maimbau Tuanku Bagindo Kayo untuak datang manduduakan istri calon Datuak Pangeran nan mudo ka suku Caniago, Parikah Tu Zaitun, di Baliak Cumano, bisuak jam 9 pagi. Ya. Ya, Pak. Ya. Warahmatullahi wabarakatuh. Angku Datuak Manggai Labiah, ambo manyambah. Angku Datuak Sangadan, ambo baizin ambo manyambah. Angku Datuak Sindaro, baizin ambo manyambah. Angku Datuak Bandaro, baizin ambo manyambah. Angku Datuak Narayau, baizin ambo manyambah. Angku Datuak Parpatiah, baizin ambo manyambah. Inyiak Wali Nagari, baizin ambo manyambah. Sungguahpun batuang nan dirambah, rantiangnyo baliambia ka taraju. Sungguahpun tuangku nan ambo sambah, nak sarapek-papeknyo lah niniak mamak tuangku nan barampek, nan duo tigo bakadudukan, jo dunsanak nan hadir di rumah nangko, tampek ambo maantakan sambah. Ambo susun jari nan sapuluah, batunduakkan kapalo ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangucapkan syukur alhamdulillah, nan alah mambari rahmat, sehat wal afiat kapado niniak mamak jo tuangku dan sanak, nan ikhlas baputiah hati hadir di rumah nangko. Indak ambo maraso malampau jo malinteh, ambo nan baujuik balapeh dek pamangku adaik Datuak Parpatiah maantakan sambah ka hariban niniak mamak jo tuangku nan barampek, jo sarato dunsanak nan ampek suku tigo jurai nan hadir di rumah nangko, di ruangan nangko. Di hari baiak wakatu nan elok, wakatu nan elok kini nangko, anak kamanakan kaum Datuak Parpatiah nak malapeh niaik maisi adaik sarek-sarek, manuang limbago panuah-panuah, manduduakkan rangkayo Hajah Ira Pandriani, istri E. Haji Dolfian Safri Sutan Marahalam, Parikah Tuo Zaitun, dunsanak saadaik salimbago, salingkuang cupak adaik sapayuang, sapatagak suku Caniago. Baa tu kini kok janjang alah batingkek, banduan nan alah batapiak, duduak dunsanak sapasukuan ka tangah rumah nangko. Takuik dek ragu, takuik dek ragu, takuik nan duduak indak di tampeknyo, nan tinggi kok kurang anjuang, nan gadang kok kurang amba, aturan di ateh ka bawah, patuik di tangah ka tapi, iyonyo sabari maaf kami silang nan bapangka, karajo nan bapokok, dek niniak mamak pangulu nan 24, dan tuangku nan barampek nan duo tigo bakaduduakan sarato cadiak pandai suluah dendang dalam nagari. Bak mamang bila adaik, sumbayang diagiah bawakatu, kok makan diagiah bakatiko. Nak bak kian, iyonyo alah tibo rasonyo katiko makan. Bapamintaan pulo kami dari silang nan bapangka karajo nan bapokok, kapado alek nan hadir di tangah rumah nangko, pandang jauah balayangkan, pandangan ampia batukiakkan, ka hidangan nan ka tangah, iyolah mintak diparenai. Sakiro-kiro itulah sambah nan sampai ka bakeh Tuanku Mangkudo. Banyak Tuanku Tinggi Caniago. Di maso di hari nan tadi, ambo lah pai jo parundiangan, Tuanku lah tingga jo mupakaik manjapuikkan ka buah ka barinyo. Alhamdulillah, amin. Raso-rasonyo niniak mamak lah bulek kato mupakaik. Insya Allah, kok pintak tu takasan lai ka dibari, kandak tu takasan lai ka dipalakukan. Tapi sungguah pun baitu, bak pituah Tuanku juo, bak firman urang awak jo, anak urang Batusangka, nak pai ka Pagaruyuang, iyo dimulai di sapangka, nak manyiru kami sampai ka ujuang. Iko lo nan manjadi kandak di niniak mamak sabalah kamari. Kok kapalo sumandi angin, baisiak karih sabilah. Kok ikonyo alhamdulillahirabbil alamin. Kok pangkanyo jo bismillahirrahmanirrahim. Ya, silakanlah, bari tarangkanlah bulan, Tuanku. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Buah putuang surang nan ambo sambah. Lah sarapek-papeknyo lah, niniak mamak nan gadang basa batuah. Imam jo khatib, tuangku nan duo tigo kadudukan. Jadi pandai suluah dendang dalam nagari. Kaum bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang.